Ilalitry mahitso tia raha mantsimantsigny fa ny andiany marokasy tia mivondro, tia mifamorivory. Ny pietsara velatsihy matetiky tia mivondro. Ke izy koa anao mahita na sendra nandalo amin'ny vatananao na ny aignanao zay raha karaha regny, aza lanigny raha nivinao zegny hoe andeha andany fotoana amin'ireo. Satria irony vondrony igny, irony vondrony karaha marokasy igny, mbô rô samby rô mifagnekekitry. Aza lany fotoana anao hoe ke mety nampangotsika fonao raha ataonao, rô mivondrona ary zegny rô magnano raha mamparary fonao, mampangotsiko anao. Andrasa fotoana, andrasa, ambesa hely. Satria i fikambanana rô igny, i groupin-drô irô nagnano groupin-drô igny, irô olo samby nongotra reraka agnatiny ao. Teteteky i groupe igny satria hoe le raha nampikambagna rô ao zegny hoe samby nongotra jery, mbô rô samby rô fifagnekekitry. Anao tsy mila misy raha ataonao rô aby, rô samby rô fifagnekekitry satria izy igny karazagna hoe raha hoe groupe zay niforogno hoe amin'olo samby jery montraka, ke samby tsy manjary jery baka rô agnatiny ao. Rô agnatin'le hoe soi-disant groupe niforognon-drô igny hoe ao fampikaiky havako, maseri, ô jirany, ambesa. Mety nangotsika aminao zegny hoe raha nataondrô anao, mety nataondrô attaque anao physique, mety nataondrô tsikotsiko zegny hoe tegna nagnely tsaho taminao, nagnarary taminao. Fa kandefa aza miady amin'iregny, lany fotoagnanao, tegna lany. Satria nampikambagna rô regny tsy raha rô mitovy jery fa rô samby nontraka. Mbô rô samby rô fô mifagnekekitry. Amin'ny fotoagna rô mifagnekekitry, io anjara anao mizaha rô baka lavitra. Satria irô samby rô nikambagna igny, fampiatsara velatsihy koa rô samby rô ao. Niany anao mala mety maharegny fa hoe rô samby rô ry nikambagna ao. Fa amin'ny fotoagna rô mifagnekekitry, mbô rô samby rô koa mandeha mamosa aminao fa hoe folany tsiko raha ihany, raha ihany tsiko raha ihany satria zay tagny zegny no fototro ny nikambagnan-drô, ny fitsaram-belatsihy, ny tsikotsiko, commérage. Ke izy koa relation groupin'olo, andian'olo, ny forogno amin'olo hoe fosafosa, tsy maintsy mbô ifampifosafosa koa zegny hoe irô samby rô ao amin'ny fotoagnan'igny avy le groupe nandiany marokasy le volaniko hoe mifagnekekitry rô iravagna fô zegny ny raha nikambagnan-drô regny. Mbô rava, mbô ho fankaratsy rô igny, mbô avy ny fankaratsiagna zegny hoe izy koa fa hoe avy ny fankaratsiagna, mbô ho regninao zegny la vérité jiaby hoe amin'ny folany ndraiky raha ihany ry ndraiky ry ndraiky ry, satria fototro ny nampikambagna rô, naviany rô ny acharné taminao na hoe nandeha nagnekekitry anao na niantsy anao igny. Hypocrite fo, hypocrite ny ary sa hoe bande d'hypocrite zegny rô jiaby nikambagna. Io regninao la vérité amindrô. Satria hoe zegny no tegna ny vrai toetrandrô. Tsy maintsy mbola hiafarana amin'ny fankaratsiagna fô. Satria hoe efa zegny no natokana ho an'ny karazan'olo karaha regny zegny hoe olo zegny mifosa dia avy eo mikambagna izy amin'ny fotoagna hoe mbala misy raha hoe ikambagnana. Satria hoe misy raha itovisany zegny ao raha ohatra fa mihantsy olo izy, raha ohatra izy koa fa magnaratsy olo, magnano raha tsy manjary amin'olo. Fa bientôt irô samby rô koa tsy maintsy mbala hifagnano ratsy. Amin'ny fotoagnan'igny, io hitanao la vérité ary hitanao koa zegny hoe le vrai caractère-ndrô. Satria hoe karaha zegny ny maharoany rô. Iregny toetra regny zegny, regny toetry montro agnatin'ny société. Toetry zegny tegna ny hoe tsy azo iarahana mihegny. Satria hoe izy koa anao hiaraka mihegny amin'olo hoe miazara velatsihy, olo tia magnano commérage, olo tia mifosafosa, olo mandany fotoagnanany amin'ny raha tsisy dikany. Fa ny ahodin'iregny aza miady amin'olo karaha regny. Avy eo aza mise justifier amin'ny olo karaha regny. Lany fotoagnanao koa andeha justifier amin'rô. Na anao nanaovanao commérage, na nanaovanao raha mety nampangotsiko fonao, aza lanigny anao andeha justifier amin'ny olo hoe na amin'rô hoe za karaha ty, zegny tsy marigna, zegny tsy marigna. Non! Satria i relation-ndrô igny tsy aharitry rô samby rô nigonivorivory igny. Bientôt mbô rô samby rô fo koa zegny ifagnekekitry ao. Amin'ny fotoagna rô mifagnekitry, telo ary hoe efatra amin'rô ao mbô hilomay koa mandeha
aminao ty hoe satria hoe fa zatra baka izy amin'le fanaovana hoe groupe na andian'olo le fosafosa iny lôsy koa mandeha amorony karazana andeha amorony coalition aminao koa fa fotoana ny distance nao aleva mipodiana fara aza ne laisse pas avoir satria raha nataony tary igny ataonao koa taony satria amin'ny fotoana izy mandeha mivolagna mitatriky volagna igny aminao lazainy fa hoe itsy nagnano sa rôly volagna zegny nambarany rano natao reculenao aleva regny olo fa tsy afaka adhérenao tsy afaka rajoutenao agnatiny environnementanao ambara izy nataonao naharegny koragna zegny tagny tanao anao taoko bankiny tsaho ataon'olo aminaka fa za tsy mitandregny zegny raha ataon'olo zagny fiainagnanao toiza tsisy raha anao tsy anagnanotrosa tsisy raha tokony justifienao andeha andiovanao andeha agnadio vatagnanao anao ko andeha agnadio vatagnanao amin'olo karaha regny lany fotoagnanao satria nanino andeha volagninao rô tsy mitady la vérité anao fa rô mitady hoe le fahinao dikan'zegny hoe le raha raiky hoe mety hanintogny olo hoe andeha iregrouper ho tsy ho tia anao zegny le objectif ndrô elany fotoagna anao koa andeha justifier hoe andeha agnadio vatagnanao andeha agnadio tenanao hoe ke hoe za mety tsy karaha ty za ohatra zao asa lan'igny fotoagnanao ambila zegny hoe ny nature magnano asany teteky irô nagnano fankatia igny hoe havako maseri jirany mbo ifankaratsy satria zegny ny base ny relation ndrô samby mifampiatsara velatsy aby irô karaha nataondrô taminao taloha rô mety hoe tsy nifankazo taminao na mety namanao rô tsara koragna nareo nifampinany masaka ndraiky manta mba naregnesandrô le sombisomby ny secretnao izy igny aveo navadikinrô niova nifankaratsiagna nandesindrô nitsiko agnanao nivondrogno rô nitsiko anao ambadiky agny baka hoe anao zegny harary ke izy le raha nataondrô anao igny izy igny koa zegny hoe mbo avy koa rô mba hagnano izy igny koa hoe amrô sambrô agny ke aza lan'igny fotoagna zegny conseiltsika niany hoe raha ohatra ny fanandrify tamin'ny toetra zegny nataonao zegny raha nivolaniko teto tsy nitsiko anao za fa nampipody anao afara satria hoe mbala fotoagna ny afaka miova izy io ty misaotra betsaka